planeta Zaz. Nova godina! Jej! Ali koga čekaju Biba i Bobi? Zašto su Zazi i Zina tako nestrpljivi? Pa naravno, jedva čekaju svog dragog prijatelja, Djeda Mraza sa Zaza. Zaza mu zazastog, pa valjda neću zakasniti Bibi i Bobiju. Jej! Hej, polako, Zazi! Nemoj tako skakati, Zina! Jej! Dobrodošao, Djede Mraze Zaze! Juhuhuhu! A što si donio? Što si donio? Donio sam mnogo toga, Zaza. A hoćemo li ući u kuću pa da vam pokažem? Ajme! Što je to? Pa to su zazulčići! Zaza mu zazastog, Zuf, Zik, Zuli, ma otkud vi ovdje? Pa meni nije jasno odakle su svi ovi zazulčići. Jako su zločesti, Biba. Sakrili su mi se u brodu. A osim toga, ove su mi godine pomoćnici. Ali lijepo sam im rekao da ostanu na Zazu. Zik, Zuf, Zuli, dođite ovamo. Hej, djede Mraze Zaze, nemoj ih tako jako grditi, baš su zabavni. I jako su slatki. Dobro, neću ih grditi. Hajde, igrajte se sa Zazijem i Zinom i dajte im sve darove koje smo donijeli sa Zaza. Hajde. Baš su zabavni, baš jako. A vidi koliko su Zazi i Zina sretni što su im došli prijatelji. Vidi. I tako je večer tekla u pravoj prazničkoj atmosferi. Prerano su se otvarali darovi, jeli su se kolači, njam. Pio se čaj, kakao i topla čokolada. Njam. Bilo je savršeno. Sve dok... Zazufaks, Zaruviks! Zazasta! Pa to su svemirski gusari! Ajme, joj! Nećete nam zbrisati! Gotovi ste! Nećete nam pobjeći! Podli slikovci! Ajme, pretvorili su ih u kocke leda! No, gusari su predvidjeli nešto vrlo važno. Još zazvučića! Odakle su došli? Jej! Gusari nisu znali da su se Djedu Mrazu Zazu u brod uvukla 3 zazulčića.
Samo ću malo odrijemati. Prestani! Brzo, bježmo! Bježmo! Pobjegli su kao muhe bez glave. E pa tako im treba. A zatim su Zuf, Zik i Zuli gurnuli kocke leda bliže vatri, pa su se njihovi prijatelji ubrzo odmrznuli, no malčice promrzli. A zatim je sad počeo otkucavati ponoć. Jej! I svi su počeli odbrojavati. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sretna nova godina! I eto, završila je još jedna godina puna postolovina. Djed Mrasa Zaza, Zik, Zuf i Zuli pripremili su se za povratak na Zaz. Oh, na veliko razočaranje svih prisutnih. Dođite nam opet, može? Da, čekat ćemo vas. Bilo je baš zabavno. Doviđenja, Bibi! Pozdrav, Bobi! Zazi, sina, pamet u glavu.